pekan selalu menjadi momen yang ditunggu-tunggu untuk melepaskan penat setelah satu minggu penuh aktivitas. Salah satu destinasi menarik yang layak dikunjungi di Sulawesi Barat adalah wisata Pantai Batu Lombeng, terletak di Desa Lebani, Kecamatan Tapalang Barat, Mamuju. Pantai Batu Lombeng menawarkan perpaduan keindahan alam dan kenyamanan fasilitas yang menjadikannya tempat ideal untuk berlibur. Keindahan pantai ini tidak hanya terletak pada panorama laut yang memukau, tetapi juga berbagai fasilitas yang disediakan untuk pengunjung, seperti gazebo dan tempat duduk yang tersebar di berbagai sudut, memungkinkan pengunjung bersantai sambil menikmati pemandangan. Lokasi wisata ini berjarak sekitar 28 km dari pusat kota Mamuju, yang dapat ditempuh hanya dalam waktu 30 menit berkendara. Bagi pengunjung yang ingin mengombinasikan kunjungan mereka dengan pantai lain, Pantai Malua hanya berjarak 8 km, sekitar 10 menit dengan sepeda motor. Jalan menuju Pantai Batu Lombeng sudah beraspal dengan baik, sehingga perjalanan menuju tempat ini menjadi nyaman dan aman. Dengan biaya masuk yang sangat terjangkau, yaitu hanya Rp5.000 per orang, Pantai Batu Lombeng menjadi destinasi favorit, terutama bagi wisatawan lokal. Salah satu pengunjung, Arumi, seorang pelajar SMA dari Kecamatan Kaluku, rela menempuh perjalanan panjang demi mengunjungi pantai ini. Ciri khas dari pantai ini adalah bukit bebatuannya yang menjulang setinggi 8 hingga 10 meter. Bukit ini memiliki lubang besar seperti gua yang menganga di bagian bawahnya, sesuai dengan namanya, Lombeng, yang dalam bahasa setempat berarti lubang besar. Fenomena alam ini menjadi daya tarik tersendiri, menambah pesona keunikan Pantai Batu Lombeng. Dengan segala pesonanya, Pantai Batu Lombeng adalah destinasi sempurna bagi mereka yang ingin melarikan diri sejenak dari kesibukan kota dan merasakan kedamaian alam. Jadi, jangan lewatkan kesempatan untuk menjelajahi keindahan tersembunyi dari Sulawesi Barat ini di akhir pekan Anda berikutnya. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.